Yo yo yo, de LuxGamer mellt sech rem zu Wuert mat engem Let's Play Together. Bon, lénks den Soulhench an riets den Zakis, also den Zaki. Hallo. Hallo. Ok, ma mir musse mol iergendwou hilafen, géif ech schätzen. Epileptiker, gesitt der dat? Jo, ech géing mol soen, mir kucke mol fir d'éischt, dass mer genuch Holz a sou kréien. Maja, mir kënnen jo och am Ufank kënne mer mol sou Ënnergrond bauen, dat heescht, datt mer iergendwéi en Haus hunn, well et spawnen Zombies an Monsteren. Eventuell, jo. Net nëmmen eventuell, mee déi spawnen. Ok, ech klappen deen heite Bam. Du klapps dee Bam. Du klapps deem Bam eng. Ech krut en Achievement, Getting Wood, motherf. Jo, jidderee krut. Firwat kréien ech keng Achievements hei? Well s den Emo bass. Well s de Soul Hench. Nëmme well dat dote lo eng vun den éischte Kéieren ass, wou ech Minecraft um Computer spillen, heescht dat nach nach laang net, dass ech schlecht sinn. Oh Gott. Sou, hei ass eis mega geil Markéierung. Jo, Penis an. Penis mat engem Knéck. Fabia, du hues kleng Kanner déi nokucken, du duerfs net sou schwätzen. E klenge Willy mat engem Knéck. Éischter sou. Ah fuck, ech, ech kann nemmi lafen. Wéi morf ass dat? Ok, Apel friessen. Äh, ja. Video Settings, äh. Vue que dass mer jo esou déck cool Zäit verplempert hunn, ne, bei eiser Proufopnam esou. Ja. Testopnam. Sou. Ah ja, do. Jiddefalls, ähm. A well den Tom sech 150 mol verschwat huet, ne. Et war nëmmen eng Kéier. Tom, mach et Falls, schnell. ähm. Ähm, sou, fir dass ech och eppes soen, sou, ähm. Jo, dat ass Minecraft, déi meescht Leit kennen dat wahrscheinlech, dat Spill. Obvious. Den Open World, ähm, Sandbox ja. Game. Ja, genau dat, Uhu. dat Survival, sou wéi DayZ, Standalone, nee, ech maachen de Geck. Ech hunn een Apel, ech hunn een Apel! An, jo, Ech hu schon en geet Apel einfach ëm gefriess. d'Liewen an ëm d'Saachen sammelen, sou. Okay. Jo, jo, sou ass dat. Vläicht hu mer och onwëssend, ma déi. Dass ech eng epileptesch Kris hunn an de Fabian gleich schloe wäert. Oh, wou sidd dir higelaf? Ah do. Also ech wär dofir wa mer elo giffen esou klengen Untergrundschluff bauen. Untergrundschluff. Untergrundschluff. Ah, ech hunn mol eng Workbench gemaach. Do ass en Hung. Oh, do ass en Hung. Du has meng Workbench. Zaki, du hues meng Workbench zerstéiert andeems du dragelaf bass. What the fuck? Wéi hues dat da gemaach? Minecraft ass momentan an der Versioun 1.7.2. Dat dat ass Beta, dat ass Beta, du hues dech, nee du hues dech geirrt, dat ass Beta. Okay, ech mengen ech muss den Toun méi déif man, also méi lues man. Dat muss du wéis du mengs dass du muss man. Ganz, ech hun Angscht am Donkelen. Du hues Angscht am Donkelen. Ech si Du bass Angscht am Donkelen. What? Bau elo einfach eng Spëtzhack. Ech och eng Spitzhacke an een. So, mol mol eng Dier. Nee, als An éischt eng eng, Aaxt als éischt alles. eng Spi-, nee, nen, nëmmen nach eng Spitzhacke. Ech gi lo nämlech minen an dann hu mer schon direkt verbessert, well dat Holz, dat kënne mer definitiv hale fir eppes Besseres. Wann du Brennen zum mengs, Beispill, dat ass dass mer lo Luucht schonn ze hunn. spéit. Hä? Dat ass awer elo schonn ze spéit. Eng décker Spëtzhack, déi Jo, ausgeläit wéi en Idiot. Hummer. Geil. Egal, ech Oh, hu lo mach ee déi Dier mol Schwäert. zou hei. Hallo? Ass een dobaussen? Hal op dech a mech ze stellen. Hei, ech hu Blumm, ech hunn, ech hu Seeds. Hei, e Pilz. Wëlls de Pilz? Kuck. Oh, Alen, dat wär mega geil. Geet dat nach méi fir ze schmäisse? Gee, nee, oder? Ja, gee. Sou, elo musse mer direkt en Uewe maachen, well soss spawnen ons Déieren hei dobannen dran. Boah, souguer zwee. Wat, wat häss de elo gären dofir nach? Huet een nach, huet een nach Holz? Also normal Holz? Ech hu vill Holz. Ma da pak dat mol do drun. Normal, also Oak, also klengs oder? Stämme uewen, Stämme uewen, Stämme uewen, Stämme uewen. Gutt. Da kréie mer mol Kohle an dann aus där Kohle kënne mer Déngens maachen. Jo, ech hunn nach e puer Stäck. Also keng Eeër, Hal mee Stäck. Ah, richteg hal heibannen. Hallo? Hei Zacki, hei ass däin Holz. Komm ech späizen der lo mol puer Stécker raus sou. Ech hu Stécker genuch. Brauchs hal deng, hal deng. Sou Torchi. De Fabian kuckt einfach ganz op de Buedem. Hei ass eng Workbench dobaussen, just fir ze soen. Jo ech weess dat war ech. Ass Net ok. iwwer hei mussen iwwerliewen. Buedem kucken. Bescht Method fir ze iwwerliewen. Saachen déi dech ëmbrénge wëllen net ze gesinn. Oh mäi Gott, hei si scho Creeperen dobaussen. Rëm ran, rëm ran, rëm ran. Ech géif dobanne bleiwen. Creeper, ech hunn Angscht, mat zou. Ähm, ja, bon, ech schau mol hei. What the fuck? Léiss du déi Dier zou hei? Wow. Awesome. Bon, ech meinen elo esou laang mat där heiten, bis se freckt fiert. Dat ass eng gutt Iddi. Ech fann dat Hei, ech Ech ginn emol e hunn och bëssen. eng. Hei, ech Hei, hunn ech och ginn eng. emol. Kanns meng och huelen. Hei, kuck. Nee, ech, ech wëll net sou laang mat där schaffen. Schaff du och mol, hei. So. Mann, dat seet mäi Patron och ëmmer zu mer. Jo, mengs de mei net? Schaff mol eppes. Ëmmer wann d'Patron grad viru mir steet an dann eppes mécht, dann kënnt de Patron hanner mer, Maach mol eppes! Huel d'Aarbecht mol of! Also normalerweis ass et als Let's Player net sou personaliséiert, mee dass der nëmme wësst, mir sinn zu 3 an enger Klass an allen 3 Gäertner an jo, et ass net sou einfach mat deenen zwee Lämmelsen do an enger Klass ze sinn. Net Zacky a Fabien. Obvious! Souwisou wäert ech, wa mer en Haus hunn, respektiv, jo, wa mer en Haus hunn, maachen ech eng Mine, déi dann op deem richtege Level ass an dann wäert mer do mega fett Strip Mining maachen an blablabla. Awer Strip Mining am grousse Format, ne, sou wéi ëmmer. Wann s du Ja, déi wéi ëmmer. Zäit hues an esou, dann gären. Ech këmmere mech da léiwer ëm d'Haus. Ok, Fabien ass menge. den. Fabien ass den den Ingenieur, also den. Nee, hie ass net den Ingenieur, hien ass d'Hausmeedchen. Architekt. Hien ass d'Hausfra. Ja, oder sou, oder sou, dat geet och. Ech ka kachen. Am Eescht? Jo, ech ka wierklech kachen. War net, kachen ass, kachen ass och net sou schwéier. Kachen ass mega geil, gell? Zemools sou mega geil Saache fir Chrëschtdag mat sengem Papp zesummen, sou wéi ech lo wäert a puer Deeg Jo, mee däi maachen. Papp ass Stärekach, dat ass onfair. Ech weess dat, dat ass cool. Awer Do wéis ass du eng wat ech Spann. rausfonnt hunn, Fabien? Wat dann? Ah, Däin ah. Stéifpapp mech, wou däi Stéifpapp mech heem gefouert huet, wou ech, wou mer den Tea of Destiny gedronk hunn. Jo. Also, Zuschauer, dir braucht dat elo net ze verstoen, Tea of Destiny ass. Da ass ee Creeper virun der Dier. Cool. Oder dat ass, oder dat ass eng Fläsch, déi den, déi einfach an d'Feier geheit gëtt. Wo ass hien dann? Ah, do ass hien, okay. Falls, Fabien, ähm, ech hu rausfonnt, dass däin Nee, Stéifpapp net vill Leit rausgoen. kennt, déi ech och kennen. Jo, ech weess, well se zu Useldeng am Fussball waren. Ja. Haha! War hunn ech bi, ech hunn eng, eng Dénges aus Steen, Zacki, äh, Fabien. Wat seet kee mir dat? Fabien, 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 Fabien. Oh ne! Damn it! Da waart, ech buddele mer e Wee raus. Wéivill sollt ech iwwerhaapt Dreck man heibannen? Alles? Dat ass grad gebast. Jo, ass ja gebast. Jo, dat ass gebast. Ok, da loossen ech hei léiwer zou. Tom, wéivill sollt ech heibannen iwwerhaapt forthuelen? Jo, net all ze vill, géif ech soen. Also vill ze vill. Elo mol bal zwee Stacks. Ah, ok. Jo, ech mengen, dat géif duergoen. Oh, dat hei kéint een un sech ëmwandelen an eng Farm, gell? Da waart. Qualms ech net ze vill an de Mikro? Nee. Eigentlech net. Ech schonn, dat ass vill. Mee du misst Dat vläit ass. däi Mikro e bësse méi no halen, dat wär trotzdem cool. Ok. Ok, dat, dat war e bëssen ze no. Ei, ei. Nee, net ze vill. Ok, dach, ganz de Buedem eraushuelen. So. Äh, da waart, hei kënnt Buedem ran, gell? Just zur Info. Mol rop, äh, mol rop, äh, d'Saachen observéieren hei uewen, wat hei sou Lass kucken hei, was. Kuck wéi séier dass dat elo gaangen ass. Okay, do hannen ass e Skelett an e Creeper an en Hung. Tom, kuck der dat un wéi séier dass dat elo gaangen ass. Do. Lol. Oh, do kënnt en Zombie op mech duer. Ech wëll net. Fir en Eemer brauche mer dach. Eisen. Maache mer just Pilzfarm oder och insgesamt Farm? Ech hat un sech vir nëmmen Farm ze maachen un sech. Lo net onbedéngt Pilzfarm, well da bréichte mer och en anere Pilz, den Fliegenpilz. Ooh, der kann fliegen! Oh, wat war dat virun der Dier? Hm? Hond! Ech hu Kuel fonnt! Yay! Du, Zombie? Schloen dech mat mengem Stick, du Spast. Ah! Hey, Fabian! Komm! Oh, ech hunn nëmmen nach ee Liewen, Fabian. Ah! Ech och! Du Wichser. Ah, ech huelen däi, ech huelen däi Loot Vum mol, Zombie ech looten erschlagen dech. hues de dat geet och. Zombie wëll bei eis rakommen. My life. Lo brennt se, haha, du brenns, du Spast. Ass et schon Dag? Jo, se ass dout. Fabian, ech hunn deng Saachen. Okay, gutt. Hei sinn zwee. Ach cool, déi war jo mol guer net esou wäit ewech. Mäi Gott, do ass rëm een Zombie, ech hunn nëmmen nach ee Liewen, ech wëll eran hei. Fabian, komm Ah, ran! zerleckt, zerleckt, Wichser. Komm ran, Fabian! Jo, ech géing jo, wann den Zombie mech emol géing a Rou loossen. Sou. Sou, ech waart, ech ginn der deng Saachen. Eemol hei däin vergammelt Fleesch kanns du huelen. Doten, do kanns du och huelen. Ech hu mer kee Schwäert gemaach, dat wäert dann och däi sinn. Jo. Stone Sword, dat wäert och däi sinn. Jo. Do wäert och deng sinn. Jo. Do wäert och deng sinn. Do och. Jo. Ah, lecken. So. An, Moment. Nee, déi Schëpp, déi ass awer net vu mir. Hei, deng, du kanns och nach Torches kréien, wann s du wëlls. Nee, déi Schëpp ass net vu mir, déi brauch ech net. Ah, jo, jo. Wann eppes ass, ech hunn nach deng Saachen, also ech hunn nach Saachen esou. Bräicht mol eppes z'iessen. Ech ginn elo mol raus kucken, ob ech iergendwou vläicht Schof fanne fir Better ze man. Yeah, ech hunn Eisen! Juhu! Kritt de Dat ass Wickruf. nice. Nice! Do ass een explodéiert. Jo, dat war ech. Creeper. So, ech siche mol mol hei. Mir hunn 8 Eisen! Hei ass een Humm. Ech brauch een Chicken. Hallo, hunn ech ee Poulet? Oh, Fabien, hei ass d'Schwäiparadies, hei si lauter Schwäin. Ja, hei ass och een. Ma dann schlucht dee mol of. Oh ja, du gëss geschlachtet. So, Liewen, Nice. Fleesch, Bacon. Ba oh, bleif hei. Ja, Bacon ass ëmmer gutt. War dat eng Kou oder? Ah nee, dat ass eng Kou. Scho bëssen traureg wann een a sengem eegene Let's Play AFK geet. Nee, dat, dat kënnt wanns de, dat kënnt wanns de, wann hien elo zum Beispill craft oder sou, dann ass hien zum Beispill fir sou eng hallef Minutt net do, dann gëtt dat als AFK ugesinn. Esou? Jo. Schweineparadies. Oh dann haalt grad op mat ophuelen. Sou. Oh ech hun 19, 19 Bacon fonnt Haus. Oh ech hun ech hu schon eng Höhl fonnt. Sou ech war kuerz AFK. Mir hunn eis scho gefrot wat lass wier a sengem eegene Let's Play AFK goe. Wat bass du fir ee Let's Nee ech hu mech just zréckgeleent fir bis d'Eise fäerdeg war.